الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون. Allah dali subhanahu wa ta'ala a tara ɲi i da Firawuna soron jarabi Qurayshi gankon kane na faren xeydi nanti i na tawhidi ŋutu, i na filla kappen ŋara. وجاءهم رسول, fari xore ri katiya, كريم, fare ke dere ɲeni Allah subhanahu wa ta'ala maxa, أن أدوا إلي عباد الله. Farannaxu ke noxondi nanti Firawuna soron dangani Allah komon ŋa i ni kiniya, i ni bugu hadamarenmen komaxundi, i ni ri me kittendi. إني, ni xibari nanti ke Musa, لكم, i na xa dangani, رسول, fare ɲeniya, أمين, dunteŋe ɲeniya, i nta fofo fo ni farannaxu ke di, a wa gilli ke ŋa nanta xa na ku komo bugu komaxundi. وألا تعلوا, farannaxu ke madmunu ɲugo wa ni, nanti na ka xa dangani xa maxa du xorondi na du wutu على الله, Allah kamma, a xa ga kawadun taxunu nan bara Allah batta, walla a xa ga kawadun taxunu nan bara tawhidi ŋutu, a wa farannaxu ke madmunun di na ke xa ka xa dangani. إني, Senna Musa ti ke, آتيكم, i wa rini katta xa yi, بسلطان, ti hujanu ɲa yi ma dalilu مبين, dalilinu kubenu i banganton ŋa ni na koyi nanti i ma do xeyi, Allah ndi xeyi, i wa hujanun cigindina xa kamma ken di. وإني, ma ken be. I ti biren be Musa ga da farannaxun kiɲandi katta Firawuna di soron ŋa. Wuccen dalla i do me naxa. Firawuna a hammintaxu nanti wa Musa karni. Walla Firawuna di soron ŋa i hammintaxu nanti wa Musa karni. Ko Allah da ken ko dangani dingira tana. A ga ti ذروني أقتل موسى وليدع ربه. I ke ken ga da hibe ŋari, nta xani ŋaranna i go ke kari. A hayi mbe ɲa kummu jamanen di. Bo ken digame be ga koni no ŋani. A da ɲa Allah da ko dangani Qur'ana dingirano tana, hari a ga na ɲa ga ma ko dangani yere. Musa ga ti فدعا ربه. Ma ken be? Ay, وإني عذت بربي. Nanti n ke da tangay mundiye ɲa ti n kaman da xa kun kama xa nin kari. Ke wa koyne nanti hammintaxu ta kallay. Siyaxa ŋa ken bangandino da. A ti إني, i ke, عذت, i da kisiyen mundu, mi da tanganden mundu, بربي, ti kama ke be ga di xeyi, وربكم, a da xa kama. Ke ni xetunde ɲa yi Firawuna da ŋa, hon palle Firawuna ga da Misirankon pakkelen payi nanti ke a ni kamanen ŋa. Musa da koyi nanti kamane ya Firawuna do Misirankon cu ya ken ga he. I ke da tangay muriye ɲa ti ken ŋa أن ترجمون. Ma ken be, nanta xa wi karni, a yi ke da tangay muriye ɲa ti ken ŋa. أن ترجمون. A xa ya xe ŋa yi nunu ŋa yi de. Fi'il mudari ɲen. Yala ke fi'il mudari, a wurufonte ɲeni ba ma, nasabante ɲeni ba ma, jazminte ɲeni? منصوب بماذا؟ ها؟ أها، منصوب بأن. وعلامة نصبه؟ أخطأ، عندك. أصبت جدا. أصبت جدا. Anda kita sir, silla. A ga n paxa jo ɲa n ken pankana de. Parce que an ke ɲa ŋa ni nunu ke be. Ken peti. A ti منصوب بحذف النون. Bo ke nunu be ga yere, mani nunu ni ke? Aha. نون الوقاية ɲen. Nunu be يقي الفعل من الكسرة. Ha? أن ترجموني. O da tu nanti yawu ke be ga ni مفعول به ŋa, i da kutu تخفيفا. Ha? Ma ke be, parce que digame la tini أن ترجموني. N ke da tangay mure ɲa, gelli Allah yi, a ga gidi du ŋallen ŋa nanti ko a ga in karini, a ya da ɲi ke da ke mundu Allah yi nanta ni kisi ke ŋa. Usayi, Sidna Musa da Alla ɲaga ke. Biren be Alla ga da xey nanti daga katta Firawuna, an na farannaxun kiɲandi. A ti, "Inni akhafu an yaqtulun. Wa lahum alayya dhanbu." N da ho wa ɲa. Ŋa kan ne maxa daga laga ti ke ŋa, nin kari de. Parce que a ma ɲa, a ken la da, a ken jikku ɲa ni sere kallen ŋa. Alla ti ayi, daga ŋa da xa batte, an da ŋaxi ke, ŋa ken da ken do Firawuna sumu, ke be ga ɲaana no ŋa ni, ɲaxe ŋa yi. Huranta ɲaana linŋo ga he. A ra ɲi Musa da ke ga da, ke ga kane ga ta. A ke ɲa haya ga sigi Firawuna kamma nanti, an da jama a gella ga hammi ta xa in karni, a ya da ɲin ke da Alla ɲaga ke ŋa, a di n jaabi ke ŋa. Kamungu do yere. A ti, "Fada'a rabbahu." Musa xusanta di kama ɲaga. "Wa in lam tu'minu li." A ti Firawuna di jaman da ŋa xirinden palle, Alla farannaxun kiɲanden palle kattiya. A ti gelli hara xa ga na ɲi xa ga ma tonŋondi ti ŋa nin jaabi farannaxu ke di. "Fa'taziluni." Xa lato bakki ŋa ke. Xa maxa ti a xa win torono. Janko a ga na ta a xa win karni, walla xa lato bakki ŋa, a ga ni ŋara na Alla da'awa ke ken kiɲandi katti Alla komon. Ke kundu Sa'adi da digan parampare ko yere, rahimahullah. A ti, "Lakum salasu maratib." Killu sikki wa xa da ŋa ni martabanu sikki. Al imanu bi. Alla din kay kata ga nanti na a ga tuyindi i ke Alla yi. Killi hanan ni kaŋa, martaba hanan ni kaŋa, ken ni a ga nan tonŋondi ti ŋa, a ga ni ɲimi. "Wa huwa maqsudi minkum." Musa tiri na ke ya mundiya. "Fa in lam tahsulu minkum hadhihi al martaba." Gelli xa ga ma martabatul imani, gelli ke ŋa ma ɲa xa da ŋa ni. "Fa'taziluni." Ma ke be. Xa di ŋara ke, xa maxa ta xa win karni, xa maxa ta xa wa cikin kane nanti na maxa da'awa ke kiɲa. "Fa'taziluni la alayya." Wa ŋontin ke kam la alayya, barajen ti n da ŋa ni, la alayya, wa ŋontin kamma, wala liya, barajen ti n da ŋa ni. A wure ni ke, wa ŋontin kamma, barajen ti n da ŋa ni. Xa di ŋara ken. "Fa akfuni sharrakum." Xa di n tanga xa bone. "Fa in lam tahsul minhum al martabatul ula, fa lam tahsul minhum al martabatul ula." Martaba hana ke, i ma ken kita, i ma tonŋondi tay. Wala saniya, martaba hillandi ke, i ma xa kita, parce que i ma toxono ŋa. Ma xa ma fam. I ma tonŋondi tay, i ma toxono ŋa. Bal lam yazalu mutamarridina. I ma giri i xannun xoto. Atina, i ga kemperandaŋini ala Allah, Alla ɲamarinta finun kamma, muharibin, i ga gajaŋa li nabiyyihi, annabi ɲimmen da ŋa. Yo, i ga da ku sikki su dabari biranbe, fada'a rabbahu, ken biren ŋa Musa di kaman xiri, na Alla ɲaga, nanti anna haula'i, nanti an da ku kundun ŋa da ga do Firawuna di soro kuyi, qawmun, kuni soro ayi, mujrimin, wango buru ɲaŋano ɲani kuyi. Alla kunta tonŋondi. Mujrimun, nanti anna haula'i, nanti ku kundu hayde, qawmun, soro ani, mujrimun, wango buru ɲaŋano ɲani. Mujrimu jama xu ɲani, mujrimun, wango buru ɲaŋano. Bo usayi, Qur'ana digamu, dingiranu yigonu, Alla ga na Musa qissa liti, qissa ke ga na ri do mana be siyaxandi, an ga nduro oto na an ga ken payini. Xa digamun tananu ɲana digamu ku tokkini me. A hikiti nanti kome soro ku ga bara Musa ɲimini bane tanni, a xusanta di langa, fada'a rabbahu, ayi. A da xirinde ɲa dabari. Xirinde ŋa dalla harsa Firawuna di soro ŋa xandun xotaxun kamma. I ma Alla ɲimi, i ma komo ku haqqen kini. Parce que Musa gari a da ku hilli a kada. Alla tu, an na komo ku haqqen kini. I ga ma ku dabari, Musa do Firawuna su da fahamu na kahu muminunun pakkelanta xoron ŋa, nanti an ga da Firawuna di soro ku ŋa di ke moxo di, marande ke be do banna, o ke be do yuruwa, ke be do saha, ke be gidaŋani, ke ɲa hayi hillan marsa. I jippanten pay ke ɲa kamma, i ga bara ɲimini Alla. Sasa, Musa na Alla ɲaga, a na ken polla ken tege ka. O da ken kita dingira sa. A ti, "Rabbana innaka atayta Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya." Alla, an da ŋari de, an da naaburen do yanbanŋen kini Firawuna di i soro ku i buru de. Naaburen do neema, an da ken ɲa ɲa di i da ŋa buru, ken ɲa haga di heserendi ga bara ɲiminan ken ŋa. ليضلوا. ما معنى ليضلوا عن سبيلك؟ ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Ma ken ɲa nta no ŋa ni. ليضلوا عن سبيلك. Aw sa ture ɲa ga na ɲa, parce que nda ɲa jonko itene. ما معنى ليضلوا عن سبيلك؟ Nan cigi sorondan killen na. ليضلوا عن سبيلك. Alla da naabure ke kini ya ليضلوا عن سبيلك. Ha? Ama bono. Parce que Alla nta naabure, Alla ma naabure ke do neema ke kini Firawuna di soron ŋa, ku di na soron cankundi. Laamu ke hiti laamu ta'liliya. Laamu ke maana ni ya, i na ti laamul ma'al. I go na ti laamu sayrura. I go na ti laamul aqiba. Alla n paxare ke be kini ya kundu de. A hi lagaren piti hoho i nan dume na soro ku sankundi ga. An na aya ke tafsir ken. Maxa ti an da naaburen do bannaaxun kini ya ku do na soron cankundi bakkan ke ŋa Alla killen. تعالى الله عن ذلك. Ayo, haga da bangandi an da ŋa ni. An da famu de. Na Qur'ana raga me a sire ni sire. Ken biren ŋa laamu ke be ga no ŋa i na ti laamu ta'lil. Alla n paxara ke ɲa de. Xa ke hi lagaren piti fofoyi. I maxa ganta ti na soron cankundi. Yere ŋa ti mani. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Bon, an da kun dingira no, Musa haga di langa ke. Alla naabure ke be gi maxa i ga feceren ta xo ɲaana tayi. Naabure ke an na bonondi kitte. Alla sondon kanta xo ke be gi maxa an ni sondon muku siti ke ŋa. I na maxa an ke ŋa Alla kille ke ŋari abada. Minda yangan xatay xote ŋari yaxen di bira. Ha? Non ŋa Alla ma ti قد أجيبت دعوتكما. Bo yiri Alla haga da ke ɲa ko a ga ti فدعا ربه. Kitiga me na do ke ɲa yi, nanti Musa di kaman xiri, nanti أن هؤلاء, ku soro kundu hayi de, قوم, soro wa ni, مجرمون, wango buru ɲaŋano ɲeni. Si wa wango koren ga ben kutuna ro i du kamma, i nta toxon ni tanke ŋa Alla. سبحانه وتعالى. Ma gebe. A ga da fam, مجرمون, wango buru ɲaŋa. Ewa. Ke kalima be ga ni ke kundu مجرمون. O a xini kuna minna. Sa Traoré. كلمة مجرمون. Manini? Jamu ɲeni. Jamu muzakkar salim. منصوب ولا مرفوع؟ وعلامة رفعه؟ Usa haya, وعلامة رفعه ال. وعلامة رفعه الواو. إيه، طيب، ما قلت على الواو، ما قلت بالواو يا أخي. وعلامة رفعه الواو. ما كيف؟ لماذا؟ لأنه جمع مذكر. Bo a ga ya ŋa ke tari. Bo a ke, ma dama an ga da jamu muzakkar salimin qaidan tu, a wuta na ro jamu muzakkar su kamma. Nda kan nan ta an ga da wurufon, an ga da wawun ke ɲa ŋa rai su, kita kamma nan ta wurufon de. Bo sasa, na ne wonda na ŋa nan ke na hera ka na jamu muzakkar salimin ɲa tu. Na jamu muzakkar salimin ɲa tu. N ga da tu, Traoré n tinda ŋa ni n ga da wawun ke ŋa rai su. Ana maniya. A wurufon te ɲi. Usay ken ta gilli de. Ha? Har nan toni hombi nunga moxo moxo ma xara. O da ke taguma ce ken tusa. Ma gefe. Biren be Alla, Musa ga da Alla ɲaga, Alla da jaabi. Ɲinan ga kiɲe Firawuna halakinden ŋa. Alla ti فأسر. Ma gefe. Mannano? Alla da ɲamariyen kini Musa yi nanti فأسر. Musa, an nan tere, nan ŋurun tere, an na ti nan ŋurun tere بعبادي, بعبادي ti n komon ŋa ليلا, wuro yugo, إنكم, xa n da xa ku ŋari de, متبعون, Firawuna a di jaman ŋa xa batta. Digame ke fatanpanco dangani Qur'ana dingira gabe. Alla ga kiti Firawuna na toran bogo Misirankon kamma. A halakiyen ŋa xa tinga kini. Alla da ɲamariyen kini Musa i na ɲamari, nanti fa asri. A wure ni mane wurun tere. Laylan. Wuron ɲugo noxonti. Wuron damman pe de. Terende ke ɲaana gilli wuron ŋaxati yogo, kati waxati yogo. Bi ibadi, ti n komo ɲugoni, n komo siruko, ku ŋa ni Misiranko. Innakum, xa ga na wurdun tere, an da xa ŋarde muttaba'un, xibaare ŋa na kiɲe Firawuna yi, a wa xa sukana, a wa sukene da xa batte de. Ustaz jaxa, Firawuna di jamanna, Bani Israila gan kondo Musa batu. Hi heta junte gani de. A koŋi dangani. A koŋi Musa dangani a nanti i sikki da xa bani. O keta, Alla keni wuru xore. Musa do Bani Israila gan kon cere xoro xoro benu ga jamanu ɲimmenŋa. A di da me mugu, nanti Alla da ɲamariyen kini ŋa, nanti n da xa mbugu. Xandega. Ma gebe. Usa ke moxo bana ne ni Makkanko a ga hay kawadun taxu be, a ga ga tina xa wa annabi ɲimme ke di jaman xatana bakka. Ha? Xara xibaru ko hay gara mere gana moxo be. I gara faren xata bakka moxo ke be. Ha? I ga lagari de gana halaki. Firawuna kemme, kemme anda Firawuna kita Makkanko Alla ti, "ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون." Musa xisa ke hay kinni a komi na darsu ŋutu xisa ke noxon di. "إنكم متبعون", i wa xa batta. Mani ɲaɲa. "واترك البحر." Ma kefe. "واترك البحر." Alla da ɲamariyen kini Musa yi nanti a na fanŋe ŋara rahawa a simpinte. "واترك البحر." Alla ti Musa da ŋa ni geji ŋara. Rahawa a kawante. A kawante, a simpinte. Rahawa ni kenye. Rahawa wure ni kaŋa, i gol nati yabisa. A kawante. Yani a wara, a ga moxon be maxa kate. Bo i ti Alla da ke ɲamariye ko men. Biren bi Musa do jaman ga bogu. I ga daga. Qur'ana da kusu hatan banjo da ŋande. I bogu, i daga. Alla ga di telenŋondi noxon be, ko santa daga telenŋo fanŋe ɲi, geji ɲi. Xibaare li nan kiɲe Firawuna yi, nanti kirindana ke do jama, i wuru, i daga. "فبعث في المدائن حاشرين." A da gancindanon ke dagana, a jamanen arame, aramen ga jingiranu benu nanti n kahuma me. I ga kahuma me, hajirin kutendi a suke di batte. A ga suke di batte, ku ga daga, i ga daga, i ga ɲiri hanŋenŋa, baton tano. Fofon tano. Ba alhala an ga na juntangir ke moxo da, an ta hari likis, yo kisire wutu. I ɲixi fanŋe ŋa, i nta tu i ga karne moxon. Ken noxo ke di yaxen xa, an ga to a jaman gabe ŋa na, yaxo be ŋa ni. Kuran ga tini mbogu, ma Alla ma ti mushriqina. Kuran ga tini mbogu biranbe, Firawuna xa do jaman pay ke ŋarini do, nan giri do, i ku ga giri do kara kebe, i ku giri di halle. Eywa, hinya kammo. I daga duɲi, hanŋe ŋi kane, geji ŋi kane keta, Firawuna di jaman ŋi, i falle. Wusa i ranta geji ke kubana, parce que a heti nanti ko hanŋe, ko lamba la kana dangi kuno, a xore ɲa. Batonun ti maxa i ga tini ncitu karama i ndangi. I kanun te ŋayri. Na ɲille kata yugo ke ga i ga da semben titi. I ti mani? "إنا لمدركون." Yire ɲa hay ga la same, i ti Musa da ŋa ni ti golle ko. Sasa ke a no kitana bane. قال كلا إن معي ربي سيهدين. Musa ti ayi. Kama ke simay bure ro Alla kam. Nkama إن معي. Mama ke ɲa ko. Da ro da معية الله. Qur'ana tafsir ke da no ga da bangande de. معية الله. O da bangande nawaqid ke adi. O ti na معية الله ke taxandi tengen. Musa jama, Musa do jama ke do Firawuna so الله معهم. Alla wa ka hiniya. Kam Musa dan kara gunda ko ira ati إن معي ربي سيهدين. Musa kara ki kalima ha yo ga ke dappe tafsirin ŋa. O ti Musa ga ti سيهدين. Yire ŋa a ɲi me ga na hay. Gejin pay baton tano ŋa na haragar. Ke go be a ga kanne a don. أين يهديه الله؟ Parce que a jipante na Alla sembe ɲa ka. Bon, hadamaren me an ga na ɲi, an ga na jippe Alla kamma, haqiqan kamma, xalasiyen kamma, Alla han jaabini waxati kebe, an ke ɲi mi me sababunun cuga kuti. Degara do lira ga ntaxa maxa de. Usay maxa buga Alla kamma tangara ga na wuru katta hoy goy de. Yere ɲa hay Alla gan jaabi. O su na ken to biren. An ga ro kame hi xote di. An da mi an korosunga yan kana Alla, Alla. Hi ke a hillan xotono, a hillan xotono. Maxa jigiran kuti de. Hi ke ga na kiɲi ken banga yi mime, xo a ga to an ke ɲime nan kite la Alla ken nan xari biran be a hay. Alla na ti ayin ko me an killon ta gondi. A na boten ko yama. Idan, Alla da ɲamari kini Musa yi. A ta na gejin katu ti guman. A da gejin katu ti guman. فانفلق, gejin kare. فكان كل فرق كالطود العظيم. Usay Alla, Alla sembe ŋa a xoore ɲani de. Guman ga da sababu ndabari ma sababu ma dabari. Musa da sababu ndabari. A da gejin katu. Jin kare. Alla di sembe ɲa na ji ke kara. Na bagandi, na bane su sigindi xo gidi xoore mo. Musa do jaman dangi. Musa do jaman dangi halle. Musa annabi ɲimme ke me kanonte ɲa de. Ma kamo. A ke ɲimme na annabi ɲimme ɲa xa kanonte ɲa. Hina ma i ga da donga kita dono. Ta hammin taxu, parce que a ke maxa guma ke an gollini quoi. A ke maxa guma ke an gollini. Ti Musa hammin taxu, nanti ɲille ji ke kata, a na texe saro, i go kini jamanga. Yere a haya Alla ga ta da ŋa ni, واترك البحر. A ti geji ke wara. Ndan ke n kisi, an ke nan daga gollen toxindo i go kena. I go ke be ga ti i ni ko in ke Alla, sarsa sembenu ku hilli na ko imi. واترك البحر, gejin ŋa ra, رهوا, a kawante. A ga ra fam? Naam. وأسر بعبادي. Musa soro ku duran dambe caxarta. عبادي. Firawuna, a na ta bakka Allah kuma. Naam. Kame sabu gelle أسر بعبادي. سؤال جميل. I ti Qur'ana ri moxon de, an ga na Qur'ana ri moxon pay. Kalimatu abidi warini Qur'ana ti. Kalimatu ibadi warini Qur'ana ti. Hinu hilli an maxa yere, إضافتهم إلى نفسه إضافة تشريف. A ga ra Bani Israila gan ko ku idafa kati di, tin komo siru. Hari an ga na hatar solon kan kannen di, nan tin komo siru. Parce que yere ŋa kota ŋa ken da ɲi Alla ma Bani Israila gan kon jarabi ga bono hila. I na Alla maxa komo sire ɲi. I na komo sira gon dingira ɲi. Ni kafu katta du i na Firawuna di jama ke to, parce que ku wa ni Alla komo siru. Bane. A hillandi iba, an da ke alifu ŋari de. Tagaro ibadiya Qur'ana di noxo sa, a korosi an ga ɲini kun komo siga Alla da ŋa koma kun. Hari ga na ri nan bono halliya. Xa digame ke koni dangani hakati kebe ke, i ni Alla maxa komo siro. Idafatu ŋa yere, إضافة تشريف وتكريم. الله أعلى وأعلم. Na kiyata. An ke tigamo. A fahami de. Bon. Ti, واترك البحر, an na gejin ŋa ra بحاله, Sa'adi da ke ɲa ko, a ga ali hala be kamma. وذلك أنه لما سرى موسى ببني إسرائيل كما أمره الله. Biran be Musa do jaman ga tere xo Alla ga da ɲamari moxon be, ثم تبعهم فرعون. Firawuna ga su ke da bate, فأمره الله أن يضرب البحر. Alla da Musa ɲamari nan ta na gejin katu ti guman ŋa, فضربه, a da katu. فصار 12 طريقا. Geji ke ga kati killu 12 bogu. وصار الماء بين تلك الطرق. Jin ŋa kun killu naxa. Usay xa na Alla semben pay de. Tuwano nga digame be kon. Ji ke ga kati. Ji ke bo. I da hibe ko i ta ɲa killu 12. Killu 12. An da ke tagaye ŋa. Tere na wa terene couloir ke. Killu ku ɲa ko couloir no ko moxo ɲa. O ko terene ke couloir di. A ku ŋa terene ke couloir di. Tagaye ke ɲa ko, ji ɲa ko tagaye ke a wo do mena. Soro be no ga gane kabila tana i ga hibe ko. Killu ku 12 ngi mo kabila no ku 12 ɲa. Tafsir nana ke haga da ke ya ko. فسلكه موسى وقومه فلما خرجوا منه أمره الله أن يتركه. A ga bugu a di jama, Alla da ɲamari nan ta na fanŋe ke wara, رهوا, Sa'adi ti بحاله. رهوا, a wureni يابسا, a kawante. Alla ta na fanŋe ŋa ra a kawante, إنهم. Bawoni an da Firawuna di soro ku ŋari de, jondon, kuruyani, مغرقون, yolano ɲani nta kisi. Alla da ke ya ko Seydina Musa dan. I ti Firawuna do jaman ga ri. I ro ji ke di. I ga ro ji ke di. فتبق عليهم الماء. Jin ŋa Alla da Xasiya be ga ni jin xasiya ŋa, Alla da kine. Ji xasiya heti nan cigi xo gide moxo. Alla senbe ɲa na dabari. Biren be ga ro ji ke noxon di. Usay Alla di yore. Alla di yore. A da ɲi ku dingiranu, o di menu masala Qur'ana di dingira gabe, ni fatan panci hobe gan xawa na fahame ɲa. Xa da fam, إنهم جند مغرقون. كم تركوا, ma ken be. Alla ti an ga ba, تركوا, ku yolano ga da toxi halle, من جنات, gelli sardingallu, وعيون, a do ji ɲaxu, وزروع, a do soxotenu, ومقام, a do taxu noxunu, كريم, i derun ŋa ni, an ga ba i da ku ho gabe gabe toxi halle, ونعمة, a do liŋoye, كانوا فيها, i ga ɲi ke liŋoye noxon di, فاكهين, i ɲaxalinto, i ga daxamunu ti ken liŋoye, an ga ba i da ken xa toxi halle de. كذلك, Alla ti ken moxo yimme ya ni, i da toxi halle ken moxo ya di. وأورثناها, i da ku hilunŋu su i di xeyindi, i di xeyindi koni, قوما, i di xeyindi soroyi, آخرين, soro tanano ga ni kunŋa, kunŋa ni Bani Israila kan ko. A da fam, biren be Firawuna a di jama ŋa ɲi Misra. Alla da koyi a haxara ku nemanu benu su jate yere kun. Ɲi kun noxo ɲa ti. Kamu kebe ga ni yere, i ti kamu xabariya ɲeni. الدالة على التكسير. ها؟ في محل نصب مفعول به لتركوا. A wure ni maniya, تركوا كثيرا. I da ho gabe gabe ya toxi halle. Sardingallu, i ɲi birene kun noxon di. Alla di bosi baka sardingallu ku di. وعيون, ji ɲaxo, ay go a wurunu, ay go dalammanni, ɲi birene kun xa yi maxa. وزروع, soxotenu gabo gabo, soxote xoro. ومقام كريم, a do taxu dingira siru, karimi wure ni yere, yere i siru. ونعمة, xa da hay كلمة نعمة. Ma ke ɲanta e wo maxa yere بفتح النون, a do نعمة. Inta bana. Na'ama ni maniya, an ga liŋoy be da, anta dumena arni kutiya. Ke ɲa ni na'ama. Ni'mati ni an ga liŋoy be di, a ga dallana. A ga dallana. Ke ɲa hayere Alla ga ti, ونعمة, a do nema, كانوا, i ga ɲa فيها, ken nema noxon di فاكهين, i ga ɲaxalini, i ɲi ken me noxon ɲi. Bo xa da xisanu ko hay, Makkankun xa ɲi ke me ya noxon di. Xa na soxu ke kamma, i bara ɲimini annabi ɲimme ke. O Firawuna ga ɲi a di jama ŋa ɲa di moxon be. Ha, i da Firawuna di jaman bosi bakka di ni halakini, i di toxi halle. Axa kun Makkanko, ken xawa ɲaana xa da ŋa ni taxasiye, axa xa n kanu, axa na n toŋondi, axa na ɲimi annabi ɲimme ke. A ti, كذلك, ke كذلك, i ga na liŋa nda ŋa ni an na ti xabaru ɲa ni للمبتدأ. الأمر كذلك. A ti xibaare ni ke moxo yi mi. وأورثناها, ku dingiranu benu ga ni kuyi kundu i di xeyindi, قوما, soroyi, آخرين, soro tananu ga ni ken. Bon, soro tananu ni koni, yani, i da kini Bani Israila kan ko. Ma kefe. Bon, muskila be ga yere, tuwano nga me kutanay. Bon, i ti yala homma Bani Israila kisi halle. I yille kata Misra i ba. Ni ma yille kata Misra i ba. Ni kun kontini kane maxa dagana. Alla ga ti قوما آخرين, ke ni soro benu ga toxo debe. Ke digamen ŋa tuwano maxa, xa ho be ga bangeno kuda ŋa ni yere, o nan ti Alla, Firawuna halakinden palle, Alla da dingira ke xeyindi Bani Israila kan ko. Ke ɲa bangene o da ŋa ni yere. Axa da fam? Ay, كذلك وأورثناها بني إسرائيل. An da fam? Bon, an ga tu ke ta. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. Bani Israila kan ko la na a xeyini kammo ga na i ga ma yille kata Misra. Ma kefe. Bon, i gunu, soro benu ga barake, i da simma i gori ti simma i ke ga haram faren. Intabihu. Soro benu ga barake ti Misran ko ma yille kata, Bani Israila kan ko ma yille kata Misra. Alla ga ti i da xendiya. Yani tunka ɲugaxu ke. Ke sarjingalli xoore. Ke nema be a ga ɲi Firawuna maxa. A di soro. Alla ga di kun palaki. A yille ken xeeri me ɲaana Bani Israila ga n kondaŋani dingira tana biduni an yarji'u ila Misra. Xara fam? Ay di nanti ko a di yillandi kata Misra, ɲa ku kini ya de. Yani ke nema Alla da a me ɲa Bani Israila ga n kon xadaŋa. Allahu a'la wa a'lam. Ona koto ayi. Ona koto ayi. Soro ku diga mo wona kun. Fama bakat alayhimu sama'u. Wajundelli keta. Alla ti da Firawuna di soron palaki. I yanqa jindi. Kusa i ga yanqana jindi, xibaare be ga koni no ŋa ne, o da su masala nan xaso. Fama bakat alayhimu sama'u. Alla ti ku soro benu ga halaki kundu. Kammu ke ma hari wuyi halakiyen kamma. Wal ard, ɲiɲe ke ma hari wuyi halakiyen kamma. Wama kanu, i ma ɲa xa ga di, munzarin, biren be ke Alla ɲina ŋare nanti ni halaki, i ma ɲa terinke foni. Halakiyen di kita mubashar. Alla ga ti kammu ma wuyi halakiyen kamma. Ɲiɲen ma wuyi halakiyen kamma. Parce que komo ma ɲanto ɲeni. Ke aye mafhumu ŋa ko ino nanti jaga komo siren poyen ŋa ɲiɲe ke di kammu ke do ɲiɲe ŋa wunu tam kalle ŋa koy. Wa ken fahamuno aye ke digamen. Alla ga ti komo burun palaki ɲiɲen ma wuti kalle ŋa. Ay bal ɲiɲe ɲaxalini ti kalle ŋa. Boni ara ari hadisen di nanti mumini sunta di. Ganta ti folla ko hilli ganda ŋani kammu ke. Folla ke an ŋar jaxe ŋa yanqana ti ken folla. Folla ke an golli suru ŋa segene ti ken folla. An ɲonki ŋa na buga an ga kara, war jaxen taxa yanqana golli siren taxa segene, folla ku hilli na texe. Folla ku hilli ga na texe tanni, kammu ke na wuti kome ke golli sire ga taxa segene ti kammu ke. Ɲiɲe ke be gani, an ga sallini dingiranu ku benu, an ga xeerin golle ɲaana dingiranu ku benu, salle bane heti de. Nan cigi dingira yugo i na xeerin gollen dabari. A ga ni ɲiɲe ke seeda xoy. Hadamarin cire ŋa na ɲi a ga na kara. Ku ga ntaxa ɲaana ɲiɲe ke kamma tanni, ɲiɲe ke wa wunu ti an korintaxu. Ke ya wureni, ku soro ma ɲanto, kammun do ɲiɲen ma wuti kallen ŋa, ko kammun do ɲiɲen ga wunu ti Alla komo sirun kallen ŋa moxon be. A ga da fam? ولقد نجينا بني إسرائيل. Alla ti tonŋu tonŋu i da Israila renmun ŋa i da kun kisi. من العذاب, gelli yangan xate ŋa, المهين, yangan xate ke be jasante ga ni de. Jaga saro Alla ga hasandini dangani, ho be ga ni yangan xate jasante ɲi. I ɲi ga da ken kita de. Usa yanke ɲimme xo haqilante, simme ho be ga ni kalimatu hana jasantaxu. Simme ke ŋa, na sugu yangan xateyen kamma, Alla ɲi ga da ke ɲa wara Israila renmun kamma. Bo xa da hay, est-ce que Bani Israila ga n kon xawana Alla hisuru ŋa ra ba? Inta xa wa de. A ga ɲi koma xuɲa di, kamane ke me di kitte londi hi ke di nan pasanda xarangani. A ga ga ɲi yangan xateye be di a jasante, na ga kisi ke ŋa. من فرعون. Musa xa da Qur'ana danke daga moxo haydi. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. Mama ke ɲa ko. A yille tini من فرعون. Ke من فرعون ni maniya? Mame? Na hawun kara manini? Ha? Badalu ɲen. A ga rero, badalu ɲen. Badalu na ko mabdalu ɲa. Jaga yangan xatay jasante kini koy mi mesa. Firawuna. Ha? Min kini bayaniya ɲa. Ama min kini min bayaniya ɲa ni. A do Firawuna ke kahumante ɲaana badalu ɲa. Parce que an ga na, ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين ke buguno ŋa ni. من العذاب المهين ke buguno. Alla wa tini, لقد نجينا بني إسرائيل من فرعون. Manta saxana. Awa saxana manta saxana. Parce que badalu do mabdalu na me place ŋutu. Ana fam? جاء الأستاذ محمد. Muhammadu ni maniya? Badal. Ustaz ke buguno ŋa ni, جاء محمد. صح الكلام ولا لا؟ Ma kebe. Bu kimmi a hayere. ولقد نجينا, ma kente. بني إسرائيل, i da Bani Israila ga n kun kisi من العذاب المهين, yangan kata i jasante ke. وكأن السائل سأل الحق سبحانه وتعالى. A go tirindinda, a nan tirindindi. Alla ke yangan kata i jasanteni kan ŋa, an ga ra Bani Israila ga n kun kisi. A ti ko, من فرعون. Musa jaga Firawuna mi ani yangan kata i jasante ke. A ga ɲi Bani Israila ga n kun kan. Manta tu ma ga da aaya ke faham. إنه, an da Firawuna ŋari de, كان, Firawuna ɲa عاليا, dundere ɲiɲe ke di garen kamma. Aliya wureni ke. إنه, Firawuna, كان, a ɲa عاليا, dundere ɲiɲen kan, ɲiɲen di garen kamma. Xaran ke dundere a xo teŋene maniya. Nan bara Alla haqqun cigindini. مسرف, من المسرفين, a ɲa xenperandanganon ŋa, nan cago na komon xa toro na soxu dundere a xo ke kamma. Inta bana di. عاليا, a da du kallanŋundi, nan bara Alla haqqun cigindi. من المسرفين المتجاوزين للحد. Ku benu ga xenperandangi, a ga na ɲi aliya ga ma koni, a ga xenperandangi Alla haqqun di. Xa yere, a da wangunu hilli a ka huma me, Alla na munde na ke ɲa ko. A da Alla haqqun bonondi, a da ken ŋa ŋutu. Komu ku ga benu ga ɲa marande nda, a da kun xa haqqen bonondi, a da kun xa wango ŋutu, من المسرفين, a ɲa gelli xenperandangano. Manano? ولقد اخترناهم. Alla ti tonŋu tonŋu, i da Bani Israila ga n ko ku i di sugandi. على علم. Tuwaxu kamma, ken tuwaxu ga gilli ke Alla. إنه على علم, tuwaxu kamma, على العالمين, duna tage fonun kamma, i jamanen tage fonun kamma, i di fasanŋuntaxu ni sugandi. Xa da aaya ke famu de. ولقد اخترناهم. A ba ti tonŋu tonŋu, i da Bani Israila ga n ko ku sugandi, على علم. Tuwaxu kamma. Ke digame wureni kan ŋa. I ni sugandi ni haso ken ŋa xa ti soron ŋa. Na xeeri n gabe ɲi da ŋa. Na Musa xeyidi. Ni bogu Firawuna kitten di. Ha? Na ke xeeri xoore ɲi da ŋa, na hanŋe ke kara i n dangi. Uta Alla da xoore ɲi da ŋa ke de. I daga halle, i nan canku gunne tana di. Alla na du toxo na yeliŋen do yage ɲankandi ga birene. Alla da xoore ɲi da ŋa de. Bo kemme, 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 Alla ti i di haso ken ŋa xa ti hadamarenmun ŋa, ke a wureni اخترناهم على علم, bawni ke Alla tuwaxun ŋa di nanti i do ke tuwa, i do ke fasanŋuntaxun xawa. على علم wureni. I di sugandi, على علم, i mi sugandi, tuwanbalaxu kamma de. I di sugandi ke Alla tuwaxu ɲaana di, nanti ke fasanŋuntaxu be i ga da ɲi dangani duna tege fonun kamma, أنهم أحقاء بذلك, nanti do ken nan xawa. وآتيناهم, i kinindiya من الآيات, gelli kawa finun po gabe gabe, ma kawa finu ku benu فيه بلاء, jarabinde ga kun kawa finu di مبين, jarabinde ke be a banganten ŋa ni. I da ken xa kiniya de. I di sugandi baane. Na ɲille na kawa finu gabo gabon kiniya. Kun kawa finu, Sa'adi ti فيه إحسان كثير ظاهر منا عليهم وحجة عليهم. Na me ke ɲaana maxa di. Bo ke tafsiri be Sa'adi ga daga da bate, a da bala'u hacarire, ما فيه بلاء, kawa finu ku benu nema ŋi di. مبين, nema ke be banganten ŋa. Parce que bala'u yere, i gonu nda hacari nema, i gonu nda hacari jarabinde. O tafsir nana daga do nema ɲi. Ko Alla ga da ke kawa fi be su su kini Bani Israila ga n ko ŋa, a su ni nema ya ga giri ke Alla i na kiniya. ما فيه بلاء, Alla da kawa fi n gaben kiniya, xa kawa finu ku kinnen ni jarabinde ay Bani Israila ga n ko dangani. Yala i wi ke Alla tunu ti kawa finu ku i nan cigi dangani ba? أم يكفرون. Mi kafirin na xuna ni ke Alla hisuru ŋa ra. Kawa finu ku ga na kiniya ni ke alihala an i na bange ti ke alihala yo. Xa da fam, ما فيه بلاء, jarabinde ga di, mubin, jarabinde ke be, a banganten ŋa ni. Inna haula'i, a ga da fam, Firawuna do Musa xisa ɲemere. Bo Firawuna do Musa xisa, a di soro, darsu wa ni, Makkankun ga n xawa na du hayi ke darsu duŋaren noxon di. A ga da fam. Bo ni digame, xa da xisa ke ri rampayi. A ga ti, فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. Digamen na kata koni, Makkanko. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. Konun cene Makkanko. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. Fari xore ri kati ya de. Musa xa ni fari xore a ga ri kata Firawuna. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشفو العذاب قليلا إنكم عائدون. Ma ke fe. A ra ko i nan ti hari ga na yanga kate mbugu Makkankon kamma yille ne kati i bone ke ya. Kati ha, kota xoni kane. Inta lon kono kendi, يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Ki digame su ni kata koni. Makkanko. Walla xa, sere be ga xo Makkanko moxo. Bo Alla ga da ke su ko, a da exemple riti, Firawuna do Musa exemple, Makkanko nga n xawa na darsu wuta di. ولقد فتنا قبلهم, o ma giri ke ɲa yi lenki wa. Ko na lawa yara yere ma yere sa. Bo a ke exemple kinnen palle, sefe nga ni kubenu do Alla naxa, haxa yille ne kata masala ɲa ŋutu do kon xa naxa xadi. Firawuna do Musa ken xibare ɲeme, digamen paxa yille Alla do Makkanko ɲa naxa. A ti, إن هؤلاء, a ti ku soro benu ga ni kuyi kundo المكذبون. Ku benu ga da garandinde ɲa. مستبعدون للبعث والنشور. Ku benu ga da na kari nanti kallen palle gillen ta ɲaana, sanqiyen ta ɲaana. A tanda ku soro kundo ŋari de. I ti ke kore na xo ne xuntaxun kore ɲa. An da ku xa ŋari de. ليقولون, i xa wa ko ŋo nanti, إن هي. Hi lagaren peti hohoy إلا موتتنا. Ma ken be? E naam, إلا موتتنا. Hi lagaren peti fofoy xibaren di. Gantati o kalle ke الأولى. Kalle hana ke. وما نحن, o ma ɲa بمنشرين. Gullane o ga sanqini bakko xaburanon de ken ta ɲaana. I da na kariyen digamen ko. Biren be ga da na kariyen digamen ko. Ku benu ga digame ke konni da nanti a yonda karawo gilliya. Illa mundunu kun xayi na ɲa koyi hay dalile mundunu ti xara pere bulli ti ke digame kam. I ti, فأتوا بآبائنا. Gella xa ga tonda kara o gilliya. Xa da o habanu o kisima xaso. Xa di ri ti إن كنتم صادقين. Gelli tonŋunto ɲa ga na xa i nan tonda kara o gilliya. Xa da kisima xasa bane ke li ti o na soxo ke ma. Subu hay go hay kini. Ti Makkankon da ke ya ko, na wuliyen na kari, nanti إن هي. Damire ke be ga yere, a sagene kata إن العاقبة. هي ke sagene العاقبة. Fi lagaren peti hohoy. Xome o ga bire ke be di. Hi lagaren peti hohoy. إلا موتتنا الأولى. Ganta to kalle ke, kalle hana ke. Mani sababunda, boni da mugu Qur'ana digamun di. Nanti, axa ku, axa nda kara, axa gilliya. Ma ke be. Walla xa, كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. I da ke mugu Qur'ana digamun di, annabi gi xilli kati Alla i ti ke digame. Kam moxo na xa ga Alla na kari. Ha? وكنتم أمواتا, axa ɲi huruɲa. فأحياكم. Alla da futende ɲa xa di na yonki la. ثم يميتكم. Kalli hillandi mariba. ثم يحييكم. Wulli hillandi mariba. Bo i ga da ku mugu Qur'ana digamun di, kunda ke ya na kari, i ti me da ŋa ni. An da ku digamun ŋari de, kun maxa ra xa de, axa ga saxa ke. إن هي, hi lagaren peti fofoy, إلا موتتنا الأولى, ganta to kalli hana ke. Ken kalli hana ni kaŋa, o ga bana manan kalla, i ga daga na to i xaburano ŋa, i kunti xibaren pi laga, hadamaren men ken xibaren lagaren ni kayta. Wa ma nahnu bi munsharin. O nta wullini. Makkanko nda ke ya ko me dangani, kuro na Alla sembe ke na kari. Ma ke be. Usay duna dun konun pay birene ke alhala kamma de. I kunti, hadamaren min ken xibaare ɲeme ta nanga karasa ni a ɲeme. Hisunta halle. Ma ke be. I ga ti mawtatuna al-ula, Alla ga ti o ɲi huraxu ke di hana. I kunda ken na kari. Bane. Alla ga ti waylene gilli, i kunti ay ken xibaaren taxano. A ti da ke ya ko, wa ma nahnu, o ma ɲa, bi munsharin, gillano. Biren be ga ra ken ko, i da ixtirahu ɲa, ixtirah al-jahala. Semuntaxun perebu mundiye. I ti xirindaano dangani, fa'tu bi abaina in kuntum sadiqin. Bo Usay, Qur'ana digamun di. Qur'ana ga wulliyen konno dingira su yi. Walla annabi ɲimmen digamun di, annabi ɲimmen ga konno dingira su yi, nan tonda kara o wa wulli. Est-ce que a ga da ŋari dingira bane a ga da waxati kaya? Waxati ma kono yi de. Parce que Alla ti ke an bana na ko ke ŋa ga tinto a xun. Bo manin ci kaga kunga waxati mundunu ti pere wuti xara o haba baner ti kudo na tongondi te. A ga nta xawa gilli ke waxati hulana. Ke waxati hulana. Ya ba xara tini xara haba baneri. Xa a koyya ta nanti kallen palle gillen ŋa ɲa. Bada intihai le alam. Duna kempen palle gillen ŋa ɲa. Xa waxati dura ma kona, a ga kungana daga trompantan diga me wuti. Ti xa do haba hananun liti. A yalla di garandi yere ŋa de. A ti, sere nta daga nanga sagene rini de duna ti maye ke kane. Fa'tu bi abaina, xari to habani, in kuntum sadiqin. Alla di jaabi. Ahum. Yala i kumbenu gani ku i kundu. Makkanko. Khairun. A ti ku ɲa n pasu ba. Am qawmu Tubba'in. Ma Tubba'i soro. Ku ɲa n pasu. I ku ɲa sirenni ba. Ma Tubba'i soro. I ti Tubba'i. I ti soxiyen ŋa di, yala annabi ɲimme yani me annabi ɲimme heti. I ti tunka ɲugo xoni ana ga ɲi Yaman. I da dammincogu katta siroye ɲa, ke ɲimme ken xoni ni komo siriye. Yo xa ga ɲi soro kubenu yimme ŋa muna batano ɲa. Annabi ɲimma o ke sa diga an ta an tenta ken kam. Alla komo sire xoneni. I ku ɲa n pasu ba, ma Tubba'i soro ɲa n pasu. Walladhina, a do soro benu min qablihim, ken ga Tubba'i soron kani. Ma ku ɲa n pasu. Ahlaknahum, Alla ti kun soro su ga xandun xotaxu, xo Makkanko a ga kun ga xandun xotaxu moxon. I di halaki. Innahum, bawni mani sababu ndangani ga di halaki, kun ga kanu, i ga ɲa mujrimin, wangu burɲaŋana, xo a ga kun ga wangu burɲaŋa ke kamma moxon. A ga nta hatiya de. Nti Alla ɲina ŋa na ri kota su nanti na ga halakini, na ga halakini. Bo na ga di subhanahu maxan kutu. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda. Alla ti ke Alla xore. I ma kammunun taga. A do ŋiɲe. Wa ma baynahuma. A do hobe gi do me na ga gelli tage fo be o ga to a do ga ntatu. Alla ti ma kusu taga la'ibin. I ke Alla ɲaŋe alhala sangana. I ma ku taga ti sange de. Sere sun timme ke digame kam. Alla a da bangandinde ɲa nanti kammunu. A do hobe ga kammunun. Ŋiɲe. A do hobe ga ŋiɲendi. Wa ma baynahuma. A do hobe gi do me na xani. A ti mi taga la'ibin sangana. Alla ga mi taga sangana a di taga ti maniya. Bil hikma. A di taga ti hikma yi de. Ken ni ken. Ma khalaqnahuma. I ma ku taga ti fofoyi illa bil haqq. Ganta ti tonŋun bane bane. Ken tonŋuni kaŋa. Ni ke Alla tu ni ba. I di taga ti ke. Walakinna ka ganta. Aktharahum, hadamaren muku fo gabe ŋa, la ya'lamun, i nta tuyini dankanaxu tuwaxu, ke ɲa n ciki ga Alla na karni, walla i ga Alla semben na karni, nanti Alla da duna taga kundu ɲa i tanni, na wara kundu. Kada fam, Sa'adi ti rahimahullah, يخبر تعالى عن كمال قدرته وتمام حكمته. Alla wo xibarini, i semben timmay ndi hikman timmay. Nanti ma kammunun do ŋiɲan taga sangana, i mi taga suxule, sangan bono sababunda, i mi taga xahu a na ɲi fayida gantay. I di taga, i mi taga ti fofoy ganta bil haqqi, Ay nafsu khalquhuma, i tagande ke ɲimme haqiqa ŋa ni ke be, bil haqq. I tage ti tonŋu ɲi. Wa khalquhuma mustamilu ala al haqq. I taganden logonten na tonŋu ɲa kamma. Wa annahu awjadahuma. I da kammunun do ŋiɲen do ho be gi do me naxa, i di taga liya'buduhu. Ke a wureni bil haqq. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. A wureni i mi taga ti ho i ga nta ti tonŋu, tonŋu ke ni kaŋa na Alla to na batu. Ken ɲa hay, awjadahuma liya'buduhu wahdahu. Wa liya'muru al ibada, i na komo ɲamari. Wa yanhahum, i ni kaba. Wa yusibahum, i ni tuga. Wa yu'aqibahum, i ni yangan kata. Alla da kammun do ŋiɲen taga hikma da ŋa ni. Ken hikma ni kaŋa, o na Alla tu. Hikma ke ni kaŋa, a da ŋiɲe ke do kammun taga. A do ho be ga ŋiɲe ke do kammun di. Na hadamarenmen do jinnan do tage fontananun curiti. Xa wa gilli kammu ke do ŋiɲe ke taganden ŋa, a hikma ɲigo, o na kati na Alla tu ti ken. Nanti tunka, nanti ku, i meno ma du dabari. An ga na kammu ɲa hay, an ga na simma kamma, an na tu nanti a tagandanan ni sembente, a tagandanan ni hikma tunke. An ga na ŋiɲe ɲa hay, an na tu nanti a tagandanan ni sembente, an na tu nanti a tagandanan ni hikma dunke. Ke nan dangindi kata tagandana ke, an na tagandana ke. An ga na tagandana ke tu, an na batu. An ga na batu, fa yusibaka, a nan tuga. Ku ga na ɲi gaman dangindi kata tagandana ke, an ga na sankay, an na kuta, an ga na kuta, fa yu'aqibaka. A na ɲangan kata. Ke a wureni yugo ke ga tini, li yusibahum wa yu'aqibahum, walakinna aktharahum, xa ga nta hadamarenmun po gabe, la ya'lamun, i ma simme na Alla tu ti ke noxo. A na kamo. O na ɲama. Ewa, Alla ga no famundi. Walhamdulillahi rabbil alamin.